Bismillahirrahmanirrahim. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى عبده المسيح الموعود. In panghindu' namu'. Kabtangan iban sulat dayn ha Hazrat Masih Maud iban Imam Mahdi alayhis salam, amun jiyajanji' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam numuug ha akhir jaman magdayi ha ummat muslimin. In ini hipagpatarrang, hati niya in pagbay'at bang guwa' sadja dayn ha simud, wayruun da halga' niya apabila di' agaran sin baugbug sabunnal iban pag-anggawta' kaniya ha katan pakaradjaan. Dayn ha sabab yan, hisiyu-hisiyu in mamaugbug ha panghindu' ku, na in siya ra yan in makasud pa lawm sin bāy ku. Amu in nasabbut sin Tuhan ha janji' niya, إني أحافظ كل من في الدار. Hati niya, aku in mamarihala' ha hisiyu-hisiyu in ha lawm sin bāy ini. Sumagawa' di ha ini di' makajari maksurun in pagparihala' sin Tuhan ini tuput sadja ha hisiyu-hisiyu amu in nakabutang ha likusan sin bāy ku, amu in hinang dayn ha lupa' iban manga kabatu-batuhan ini. Bat malaingkan, sumud da isab ha parjanjian yan in hisiyu-hisiyu sadja amu in mattan in kaagi niya mamunnal ha panghindu' ku. Dayn ha sabab yan, manjari iyanun in sila yan nakabutang na ha bāy ku amun bāy ruhani. In pamaugbug ha panghindu' ku ini, subay mattan in kaagi niya mamunnal, hati niya awn Tuhan sangat kawasa. Tuhan paghajatun, bukun barhajat. Tuhan nagpapanjari sin katan unu-unu. Tuhan di' magbaruba. Tuhan kakkal iban salama-lama. Di' siya manganak iban wala' siya piyag-anak. In siya suchi, dayn ha sabab yan di' na kagunahan kaniya in hibutang siya madtu pa krus lansangun atawa makananam siya sin hinda ginis kabinsanaan atawa in magkamatay siya. In siya wayruun salla' niya, nakalandu' in suuk niya, iban minsan magduruhun pa in suuk niya, sa' nakalandu' da isab in layu' niya. Minsan in kiyaawnan niya yan tunggal, iban wayruun sibu' niya. Sa' in katampal niya nagliliyu-liyu iban di' mabilang in taud. Bang awn ba'gu napinda duun ha manusiya', dayn ha sabab sin kapinda sin manusiya' yan, in Tuhan mahinang da isab Tuhan ba'gu mawn kaniya. Amu in dahun siya magsawm hadja sampay kasaksian sin manusiya' in kapinda sin Tuhan yan mag-agad ha bang biyadiin in kapindahan sin ginhawa-baran niya. Bukun in maksud hati niya awn mapinda duun ha Tuhan. In Tuhan di' magbaruba, di' magkapinda, iban sampurna' siya duun ha jat niya. Sa' tiyap-tiyap amu in awn mapinda ha ginhawa-baran sin manusiya' harap pa karayawan, hipakita' da isab kaniya sin Tuhan hati niya in katampal niya amu in ba'gu iban labi masawa. Tiyap-tiyap awn kasambuhan sin manusiya', hipakita' da isab kaniya sin Tuhan in katampal sin katinggi iban sin kusug sin kawasa niya. Hipakita' niya in kaajaiban sin kawasa niya iban kalagguan niya. Bang in tau yan magpakita' sin kaajaiban sin pagpinda niya duun ha ginhawa-baran niya, amuna ini in puun iban lantay mapagun bang mayta' pagkasaksian ha kumkuman sin manga ipun sin Tuhan in parkala' makainu-inu iban in parkala' makahiran. Parachaya kamu pa Tuhan ini, sabab labi tuud kalagihan sin tumpukan natu' in gaus bugbug dayn ha Tuhan. Tanuma niyu in pamarachaya ini pa lawm sin pangatayan niyu. In manghalgai' ha kabayaan sin iman, subay paunahun dayn ha katan parihalan sin ginhawa-baran. Paunahun dayn ha kasannyangan sin baran, iban paunahun dayn ha manga kalaulahasiyaan. Sabab sin palangay ha kabuhianan adlaw pa adlaw amuin iyagaran niyu sin mattan pagtawakkal. Pakitaa niyu in kusug sin pangandul niyu ha dan niya. In kaibanan manusiya' di ha dunya ini, di' na siya halgaan dayn sin panyap dunya. Iban in tatabangan amuin hulat-hulatun nila yaun dayn ha kabagayan nila na sadja, iban pa manga law-lasiya nila, pangayuun, humajat. Paunaha niyu siya, ha supaya kamu mabilang dayn ha taas langit manusiya' sin Tuhan. In pagpakita' sin manga partandan sin kasilasayan asal kakahinang sin Tuhan. Sa' madawhat mu in barakat ini bang wayruun na pagsulangan iban bang wayruun na ha ut sin siya iban ikaw. Iban bang ha katan waktu, duun ha lawm kaw kamajuhan atawa bukun, ha lawm kasannyangan atawa kan kasusahan, subay kaw tattap ha lawm pagpatikupu' sumujud duun ha lawang niya, bat supaya mahinang niya unu in kabayaan niya mawn kaymu. Bang mu hinangun in biya' ha ini, magparagbus in Tuhan duun kaymu, amuin lugay sin masa yadtu, kiyatapuk niya in pamayhuan niya dayn ha dunya ini. Awn baha' dayn kaniyu amuin anggawtaan niya in panghindu' ini? Mangayu' sadja kasannyangan dayn kaniya, ha wayruun minsan tiyu'-tiyu' pagnanam sin pagmari, bang biyadiin in kaagi jumatu in pagbaya' sin Tuhan. Misan pa kaw liyalaul, subay mu hituy in tikang mu pa unahan. Sabab amuna ini in rasiya sin hikamaju mu, hikasambu mu. Hangkan subay kaw magmatuyu', diin-diin na in kagausan mu, amuin magpasaplag sin panghati tungud sin katunggal niya pa katiluagan sin dunya. Magparayaw kaw iban lasahi in manusiya'. Sabab in katan yan manga makhluk niya. Ayaw mu sila laugi, duun na ka dayn ha sabab sin simud mu, atawa lima mu, atawa dayn ha unu-unu na sabab manabab hikasakit kanila. Tattap hinang kaw unu-unu na in hikarayaw ha manusiya'. Ayaw niyu pasara in ginhawa-baran niyu amuin nakalabi kamu dayn ha kaibanan. Misan in kiyaawnan nila yan higutang ha babaan niyu. Ayaw kamu magbichara makaslap pa tiyap-tiyap manusiya'. Misan in kiyaawnan niya yan manggura-gura na kaniyu. Parayawa niyu in palangay niyu, magmabuntul kamu iban magmahatul. Iban subay kamu patiampunun. Subay kamu maulung pa katan iban sawmbibihan niyu sila marayaw. Bat supaya kamu matayma'. Mataud amuin magpasaula-ula, in sila hati niya manusiya' marayaw, masulut, iban patiampunun, sumagawa' in ha lawm niya manga harimaw. Mataud da isab manusiya' bang aturun ha guwa' suchi, sumagawa' in ha lawm sin pangatayan nila kahas-hasan dakula'. Di' kaw taymaun ha alupan sin Tuhan sahingga subay kaw suchi lahil batin. Bang in ikaw yan dakula', kaulungi in manga sila sibi'-sibi' yan. Ayaw kaw magbansag, bang kaw taga panghati iban panday pandikal. Hindui in way panghati sin kabtangan awn hikmat niya. Ayaw kaw mag-angan-angan mangdahi bungsi ha kaawam sin sila amuin di' mu hipakita' kanila in kaingat mu. Bang kaw dayahan, sapadpad in kahagi mu kanila magpakita' sin katakabbulan, subay mu parihalaun in miskin. Halli' kaw dayng ha manga lalabayan amuin larak. Kabuga' kaw pa Tuhan, pag-iman kaw, ayaw kaw magtag-ipun pa amuin bakas piyapanjari sin Tuhan. Pagtawbat kaw tunggal mawn kaniya, bat supaya malawa' in napsu mu ha dunya ini. Subay kaw pagdapuhan sin Tuhan, in tibayuan sin kabuhi' mu subay karna' niya. Bang tungud pa ilmu' sin paglundang panun iban siya, subay kaw mabungsi ha katan lummi' iban pa hinang hikabak pardusahan. Karna' in siya yan mahasuchi. In tiyap-tiyap mahinaat, subay mu mahinang saksi', hati niya, napakay mu in waktu dum ha pag-ibadat. Iban in tiyap-tiyap mahapun, subay mu mahinang saksi', hati niya, giyuna in tibuukan sin adlaw awn kabuga' ha lawm sin pangatayan mu pa Tuhan. Ayaw kaw mabuga' ha manga kamumulahan dunya, amu in makadihil kaymu kasasawan, karna' in manga yan matunaw da ha hangin, biya' sapantun asu. Karna' di' kapindahan sin manga yan in adlaw pa dum. Unu in subay mu kabugaan, amu in mulka' dayng ha Tuhan, amu in guwa' dayng ha duwa alam. In yan dumagpak da pa manusiya', di' niyu masalamat in ginhawa-baran niyu sin kamunafikan iban sin riya' pagpakita'-kita'. Sabab in Tuhan amu in nagpaparihala' kaniyu, kikita' niya in rahasiya sin laku tabiat niyu. Biyadiin in kaagi niyu mangdupang kaniya. Hangkan na subay mu paganggawtaan, paugutun in ginhawa-baran mu, iban paglanu' kaw sin baran mu, bat supaya kaw mahinang suchi iban awn kahalga' mu sarta' bat supaya wayruun tamak mimikit duun kaymu. Sabab bang awn tamak duun kaymu, lawaun niya in sahaya mu, iban bang awn duun ha lawm sin pangatayan mu takabbul, riya', kamunafikan, abbu, baran sadja in pipikil, atawa mahukaw huminang sin pardaakan, na wala' pa kaw nakahinang unu-unu na amu in hinang tataymaun pa hadarat sin Tuhan. Kamaya' kaw sin hambuuk atawa pa duwa parkala' amu in ha panghati mu bat in yadtu jukup na amu in amal ibadat sin ikaw. Ayaw sampay kaw dumatung pa kapamarachaya, bukun bunnal. In pangannal mu, in bakas mu nahinang yadtu, amu na yadtu in patut hinangun. Sabab in kabayaan sin Tuhan, in tibayuan sin kabuhi' mu yan, in pangaddatan mu yan, subay lumabay dayng ha sampurna' pagpinda ha ginhawa-baran. In bunnal niya, pangayuun kaymu sin Tuhan, in subay mu taymaun in kamatay. Pagpuas dayn duun, dihilan niya kaw dugaing kabuhianan. Salasayan niyu ha masamut in katan-katan amu in di' niyu pagsulutan, iban paawnun niyu in pagsulut-suluti ha antara' niyu. Ampuna niyu in kangīan sin taymanghud niyu, karna' in tau yan bukun marayaw bang in siya di' sadja magpaawn kasulutan ha taymanghud niya. Bugtuun da in pagsugpatan niya yan sin Tuhan, karna' in siya yan mabaya' sadja huminang kasasawan. Hundungan niyu in pag-abbu iban in pagtakabbul ha ginhawa-baran, iban in katan angan-angan pamangi'. Misan in kiyaawnan mu yan ha lawm kasabunnalan iban ha kabuntulan. Subay kaw mapatiag ha tau kulang in pag-addat biya' kaw sapantun nasasa', bat supaya ginhawa-baran mu tungbasan sin kaampunan. Hundunga in katan parkala' amu in hikatambuk sin pag-abbu mu. Sabab in lawang amu in manaabbit kaymu yan, amuna in lawang di' magpasud ha tau matambuk. Sangi'-ngi' na sukud sin manusiya' amu in di' niya maparagbus in manga parkala' pag-iman guwa' dayng ha kalam sin Tuhan amu in bakas ku nasabbut kaniyu. Bang in katan maksud niyu yan, bat supaya kugan in Tuhan kaniyu, na pag-us-us na kamu pakaniya-pakaniya maghambuuk amu in biya' kamu sapantun magtaymanghud piyag-anak dayng hambuuk ina'. In labi mulia dayng kaniyu amuna in mabaying ampunun ha kasaan sin taymanghud niya. Iban lugi' in siya amu in masi namayan magmatugas, amu in di' mangampun in siya yan bukun bilang dayng kāku', iban wayruun bahagian niya dayng kāku'. Tattap subay mattan in kabuga' niyu ha mulka' sin Tuhan, karna' in siya Mahasuchi, nakalandu' in panibuggu' niya, iban in kasuchi niya yan landu' niya iyaayad-ayaran. In manusiya' himinang sin kangīan, mustahil makasuuk mawn kaniya. Wayruun in makapag-abbu, amu in makasuuk mawn kaniya. Biya' sin tau daruhaka, iban sin tau bukun adil, atawa tau putingan, atawa pa hisiyu-siyu na, amu in di' maug ha sipat niya. Adapun in manga sila amu in maibug mawn pa parkala' pagdunya, na in sila yan biya' sapantun manga iru' atawa manga sanam, atawa biya' sapantun manga billi, masub ha patay hayup. Hisiyu-siyu in mabaya' sadja magdawhat sin kabuhianan masannyang, na in sila yan di' makasuuk pa Tuhan. In tiyap-tiyap mata malummi' tattap nakabubutas dayn kaniya. In tiyap-tiyap pangatayan malummi' tattap di' makaisbat pa kaniya. Hisiyu-siyu in matawakkal mutang ha lawm kayu karna' niya, salamatun siya dayn ha manga lagas sin kayu. Hisiyu-siyu in dumahing tumangis karna' niya ha pakuyagun da siya, sarta' ipu' sin katawa iban kalalamihan. Hisiyu-siyu in mamutawani sin pagdunya karna' niya, tantu hipagbak niya siya. Dayn ha sabab sin mattan in kaikhlasan sin pangatayan, iban dayn ha sabab sin kusug sin kasabar, na in sila yan mahinang bagay sin Tuhan. Damikkiyan in Tuhan mahinang nila da isab bagay. Kaulungi niyu in manga sila nakababa' in darajat dayn kaniyu. Magmarayaw kamu ha manga kaasawahan niyu, iban pa manga taymanghud niyu miskinan, bat supaya kamu taymaun dayn ha taas langit sin ulung sin Tuhan. Subay niyu tantuhun in kamu yan siya in magdapu kaniyu. Bat supaya isab in siya kamu in magdapu kaniya. In dunya ini tampat sin ibuhan ginis kangīan, kasusahan iban kaharubiluhan. Panggayunggung kamu mahugut pa Tuhan, iban sabar sin pangatayan, sarta' sin kaikhlas bat supaya hilayu' niya dayn kaniyu in kangīan, kasusahan iban kaharubiluhan. Wayruun kangīan iban wayruun kasusahan in bakas limahir ha dunya ini bang wayruun takdir dayn ha taas langit. Iban di' maig in kasusahan yan sahingga subay dumatung in ulung dayn ha taas langit. Hangkan na in hikmat kapandayan duun kaymu yan, yari nakabutang di ha ini. Amuna in subay mahugut in kakaput mu ha gamut. In ayaw na kaw magmasusa pasalan sin sanga-sanga niya yadtu. Bukun piyanglangan kaniyu in maglawag kamu sin hikauli' niyu atawa in mag-isun-isun kamu iban sin tau awn kusug. In piyanglangan amuin hibutang niyu in katan pangandul madtu kanila. Ha katan pakaradjaan pagbaya' da sin Tuhan amuin maagad. Hangkan hisiyu-siyu in makagaus mamaugbug ha parkala' ini, in tampat sin pag-iman niya, iban in kagi niya mangandul pa Tuhan yan, maitung sarayaw-rayaw na ha katan tampat.